Witajcie. Jako szef partii Ślązoki Razem chciałem kamratkom i kamratom z partii przekazać informację, że zarząd postanowił, że w wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej popieramy prezesa PSL-u, pana Kosiniaka-Kamysza. Robimy to w ramach Koalicji Polskiej i robimy to jeszcze z kuli tego, że to jest jedyny kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, który już od jakiegoś czasu wspiera nas w sprawach języka i naszej kultury śląskiej. I jedyny, który w roku 75. rocznicy tragedii śląskiej złożył kwiaty pod pomnikiem na Zgodzie i pod pomnikiem wypędzonych w Radzionkowie. Tak, musicie mi wierzyć, że welowanie na tego człowieka mogę przynieść w razie jego wygranej korzyści Ślązokom i naszej kulturze, czego nie gwarantują inni, którzy mają pełne gęby, jakie to będą dobre, ale dopiero teraz, jak zaczęli startować na prezydenta. Przed tym mieli nos kaś, a potem nos będą też mieli w tym samym miejscu. No to łosnącie z pomboczkiem, do już zaś.